Yo. Sampah jadi. Oke, oke. Oh, cuba dia, dia kafe baru dia. Oh, dia kafe baru, ya. Oh, salam, salam. Oh, hai. Oh, kai dah. Bro, trek ke pula dah, bro? Satu lagi, bro. Wah, ini cakap banget. Ini tidak. Ini. Apa beda? Halo. Ini adalah spesial buat kalian semua. Oh, spesial lagi dah. Spesial, ya. Saking klasik jih, bang, ah. Ah, ya, ya, ya. Imut-imut meunan. Mak. Beda, tuan. Mat, niat hai beuge, tilang-tilang tu enak. Kita gepok cok. Ada lah, tapi, ya, Mak. Ada, ya, ya. Apa, ya, bang? Apa, Pak Arifin? Oh, Pak Arifin, ya, ya, ya. Tandung dah, ya, bang? Tandung gula, gula. Gula, gula. Gula, gula. Ah, kurung bang tu, oh, mam, ya. Rumah meh, oh. Cok deh. Gawat dah meunoe. Gawat tu. Kan kafe mewah raya kan? Kan kau ulèe, ka raya ureueng dah. Kita ulèe. Mak tinggal dua merumpok lagi orang ji. Nyoe ideh i lôn sungai na lagi. Turun. Bang Adi. Beda. Nyoe beda. Nyan teh, teh. Nyoe keuh teh mana? Nyan teh. Oh. Kau ji dah di raya. Dah tengah ni ya. Apa lé yuk? Raya yuk ulang lagi. Di gula le dah kau. Teh pelaku. Yo ka hampah lah dia lagi. Lu apa ni? Lagi dah apa yo? Mal kau dah. Jadi lah. Lagi gula sama. Dah gula raya. Apa? Dia lagi apa kau dengan dia kau lah. Apa apa ramé, klasik dia mah dia. Ya, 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 ya. Ya, ada, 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 ada. Bihami klasik gitu. Tapi itu ya, beda, beda, benda cek. Kita aja. Kita aja. Beda. Bukan lah. Ya, pokoknya main pekerjaan dulu. Nyoe, insya Allah, tengah dong peugah rumoh jeuet boh, ha? Empat proyek ya. Lamprit. Lamprit. Nah, ureueng kerja. Nah, nah, lom. Tengok dah. Lom, lom, proyek, ha. Kak, bil juga. Mana, Pak? Oh, bisa digeser sini? Astagfirullahaladzim, bil getak, Pak. Kagak ubet, bil ubet. Gawat, digeser aja. Pakai ini aja. Geser ya? Ya, oke, oke. Geser ya. Ya, satu ke empat mana? Lagi ko. Ka bil ubet. Dah ubet. Dempul ubet inoe. Terus batu tet ubet. Nah. Nah, ini bawa ke dalam. Memang be. Oke. Kalau empat bro ada tu ni, gelah ubet harga apa tu? Ha, 25. Harga mahal raya. Bil ubet pakai oleh. Oke lah, yang menabur tengah merokok lagi tu.